Здравствуйте, я Ксен Берин, студия Татьяна Маркова. Это была Крещедер. Бегун Бехи Гельджиттикелле, Сахар Республика, Сударственная Сюбехите, Сахар Республика, Духовная Академия Президента Андрей Борисов. Здравствуйте, Андрей Савич. Здравствуйте. Андрей Савич Борисов. Кебеи Орионун, Нечил Хеллинетир, Танчитосус Бюхен Битхиллаха Теребде. Танчитосус Сеттон Пюцеллаха, Москва, Шепкин Атман, Ютуки Театральной Училищины. Танчитосус Сагоник Хеллаха, Луначарский Атман, Сударственный Театральный Институт Дербите. Йорсиллаке Платона Минская Атман, Саха Академическая Драматическая Театр, Артыга, режиссера, главный режиссер Мусуран Калаячка. Кулакка театрын көрсөтчү. 1992-2014 жылдарга Сахар Республикатын культуратын оны духовный хайдетин министри. Россия народной актыга, Россия онна Сахар Республикатын искусствотын түйлер дейдилер. Срыс онна Российская Федерация государственной премиелерин Өксекуля Холюксай атынан Сахар Республикатын государственной премиелерин лауреаты. Неге билер битнен эн духовность академиятын президентинен таллакын кытта. Академия гет, анбастык сагалаанын минем билбет саллаттен бирек болду. Жаба халсты кепсере бу бирек идея такайда көйскө бидей. Онда бу бирек алып келдерге кимне кыттылары, үле кайда сагалана. Багалста. Де нучугута мой дедушка неизвестный солдатти. Дигнен ите Россия президентин грана. Оно Академия духовности Олграны Коян Халатулетин. Идея те вескене ден хаддарова ещё байс коннах. Биретнен голорым мен биле булрын биле бессмертный полк ден акция болур баттыгас 9 мая. Оно ол бессмертный полк барыны стапна мен биле бүгүн Степанов героем портретен тутан барамын камын истапынарай. Тен рядом элбахбахи иедлер. Оғылар бағылар, кірдегастар бағылар, едердер бағылар. Қаз бидді бәлі портретті ақтар. Оны бір оғаттан ұйтачы болдым мен. Бұ кеме деді? О, бұ мені әм деді. Мен қосы әм деді. Қосы әм деген атына атты ата, онында кепсен керем арды. Онтан екіз кейттін ұйттым. Онтон орой билимийин билер болонор дугайдык тубары очараттан кирип бардылар мийга. Ону кепсе да кепсе болдулар. Ону бо мен хайда помилерин хайда дөйөк бини гана матон хеңерер хеңерер болдам. Олонда мишке хана кылам гүн бута. Бу портреттер барта жигинен болна каз бидди ки яга туханнак ки яга тен эхете агата косе эхете. Онтон атын ки билбеп болдай. Олата мен хем билибет саллат болон таксар. Эбетер мен агам. Мой дедушка неизвестный солдат. Гнамбаран и те атаны, ну, формулирую, да, вакарабеем, ханакалам гамбута, он тонарай, Академия духовности Евдокия Избекова, тиян калямбаран, во, грант бандык бар, маны хуйдым ден, эти те, бэхэй Академия духовности келдарен, хуйдым ден, аппетна сойп. Молата, и те дея, олоқо джарепт, идея витает в воздухе, дилдер, вот так. Онан и те, Евдокия Избекова, келдарен, Академия духовности на мою это граны края мы пиги улетны халатывают. Улеты ден бир интернет дах. Колобра оглор бедрин хедрин хосе хедрин атын билен онда документтарны касаяндар архив касаяндар эбетер елерттен алартын ирлаханнар кино оңорун тарылдар. Кандай видео материал. Эбетер киндер ити кескил ден кахыкка статья хурьяллар. Олаты богом Бо школьник бо вернеться, кине ардасыл портретер тутан кампат, кине се эбитин онну лелир, онда историяны билер. Архивтары материаллар гитте лелир гу вернер. Кине улелетер, хайдаргар, онна сайдаргар кök берер, онын ите проект исқаны ден үстө диреңетен берер, онны механа бар бо бессмертный полк курдукынан барын үстө кеңниктен иен күйрен күйрен септях проект яны. Андрей Савич, миге сахабыт сиригер, агады дулу сиритин толган дугар, кыргыга сылжан сурага суппыт, суппыт билдебет, аллаты, көрдю хиджар,
ирдэхэр, арас поисковый экспедиция рыкаттар, декер гаттар баларын бихи билебит. Онтон бу сурау хоху сюппес салаттар. Упсай Ахсандара билдэрэ болуду? Бите, хлорбу проекка сыгэн диэн мэхан авар, хас биддики яха личной, били бэтгэр туханнах диэнэ. Ол күрді те хұрау оқсы біт салатын үйттің дағыны мен өйбірін ағырдық біттен өйдігін. Үйті бес бар есаптар дейін құлыбыра балағатшыға әреге баран өлбіттірі, әреге оны тұрақты бұттірі. Онтын Мефодий дейін, сұрау оқып біт әдейін, ойдық біттен өйдігін, сұрау оқып біт әдейін. Құрыты яғын үйретілер, бігі жомбыт Мефодий бар есап дейін, бір ұбай бұт. Оны қанның бар кейттің үйттің дағыны Саха Хергер, Россия Дюнен. Каятыр дағыны или вая, или хос анығырай мағап сәнін сұрағы хүппіп болар. Оның көрдіққы бұхариге сұрағы хүппіп жынақсанын ағын көйен сіппетін болу. Хотя, конечно, туақ келерді. Повестке келері біт, онын сұрағы хүтті дейін. Оның канцлагерге барын сүппіттер. Сәриге, сәри біреметігер, оның ұлыған арт обстрел біреметігер еген болына. Сөтен албыттарын туынды бұл батақ боллақына, документы көсті бәтақ боллағына ол кейі барды сұрағы хүппеттен болар. Оның мен көрдіқ біне официалын етіні көйен ағын хүппетін болар. Оттын ұйылы регионлар, атын регионлар бұл проекка күттіқтарын сөпті? Бұл проекка, конечно, мен әте әппетім көрдіқ, бұл проек кәңен хүп, расширит можын әп проек. Тоға етірген солтата мен көрдіқ бұл бессмертный полк енар күстях кен курдук олин атын региондар кыттыктыры сөп потом Россия президентин граны болла аны кыттыктыры сөп онна бу келер гомыттан басты күнүттен атыр жагын отутугардлы атыр жагы ер бүтөрдлы бии материаллар хомуябыт ол материаллар көстүктүрө НВК НВКнуңга онны те кескилден кайга катаксыктак онны мен Ханығын атындағы қағыттар, особенно бұл әрі көйі үбілейгер чүгахатан мен көрдіқ біне әмей атындағы қағыттар, атындағы массовай информация, средства масса информация күттіқтірін өпті ханығын. Отчоғыны бұл олар бұтығар өсі көйік берек бұт, өсі кен әге атақсалырығар түхі болады. Андрей Савич, бір екі күттің бағалақ жонлар, үлелерін қанды күттіқтірін сөбей, онында мен маңды көйді өтім. Бұл бір екі түріп бүттер оғыларын күтті, өрінәшілі күтті бірге үлелі әлдері ұрдық бұғылақ дей? Бұл бір екі НВК-а көсті өқтәк. Онына аны күхін дейін күхөрі күхін түміктүрге ұлаған форум болуға. Ол форумға конкурс күрдіп болға. Елген оғылар, көйбіт оғылар, көйбіт проекттар раз форматта, көйбі проекттар қағытты форматынан, әбетер телевизионныйды форматынан, әбетер аудиеті болын сөптейін. Форматқа ол көйбіттар ұлған беге форум тәрі еқпіт. Онтыр әте төріппіттер күттілілері ме үз қоғында. Беге оғылар бұтығар историяны өретілдергер осқола программатынан түміктіні алабыт, оны ұйтылағы да бар оқпыт оғылар бұтын төйес историяны білерін еген біремебіз соға бәт. Онтым анна конкурс боларын бұйтынан, онында әте қалдара үз қоғаны күсті ақпай болар бұтына төріппіт бәті ме сұйғанна ағынна. Сұйғанна ағын бұйтынан төріппіт көмілі өрігер тиер, өре білгі өлігі тұр ол ата әте көлінілер қырды себәс олықтанар, ритімігер. Учеталылар әме күтталылар? Учеталылар, осқолар күтталылар. Өрекөт өлден ұлмыттыр әді білуге, әді қаналасқа, әді мәңәға. Оның осқолар әме бағар бірімет осқола проега тақсан кәлі. Бірімет осқоланың НВК-аға әбетір қағыт страницаларғар итет түнен әме күскелі әліқтірін сөбі өте дияны өпейге. Материалларын қанды күталдарай? Материалларын Академия духовности сайттақ, академиядуховности.ру ден, ол онына үгдектірінады, онына НВК-аға, онына кәскіл қағыққа. Сөп, бұл ұлыс ұлақан бір ек, кең далағыннақ. Ол түмігінен же тоғыры айар үлі, маңық кейіне дұ, кейінеге дұ, әбетер спектакіл дұ, оңғылан тақсын сөпті.
мен көрдөк мына эти материаллар көрдөккө беттехай кинеге альбом таксанып биретине. Экөзөтүнөн улустарга, мелектерге бедремие тарыктырсы. Раз форматта мие. Онтон кине туунан билген ол кине материалларынан мие оңуроккап, документалдык кине оңуроккап багар табылна художественный да кине таксанып. Дикти бугай историялар баалар. Эти оглор бедер арыяннар эелерин туунан арыбыттара дикти бугай историялар. Онтон билген уже эти ким Тускул ден театр юного зрителя инен үлелир ого музыкальный театр бар. Ол театрдар репетициялык делдар. А там мой дедушка неизвест солдат ден, он эти Россия моя история ден улахан музейга музей сенатыгар бу бу 9 мая кырдырыктар. Араха материаллар ти улахан музейга кирелдер була да? Билен турар ити музей тугас сыйла ден андык болла. Историяны кому история ден биеха билен жүрүн болот Жана Афанасий. Биеге школа эртер битер история тан ЦК партия история та сери история та средневековая история, новейшая история ден болла билген бу проект мин огом мин сиеним историяга эти проектнын өкүттү алларга онна история личный болорга. Мен историям боларга хөптү бер. Ол ен ите Россия моя история деген атадан хөптү бер. Анан ите музейга монюлоннады. Андрей Савич, интерегиней олус деңиз кохандагы кепсениң мактанабын. Беги бери бит манан битер, көрсөккө дири.